بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀерий долуш, хӀокху жайни тӀехь тӀаьххьарий долуш суннат ду вай. 354-гӀа сунната. Иза سنة التبشير برمضان. Мархий баттана тӀера дӀадолийна дара кхо хӀара жайна. Ӏалашо йолуш, дуьххьара долош долу сунната, дуьххьарле Рамадан тӀера дӀадолош. ТӀаккха хӀинца и шо цхьана шаран яздина кечдина ду аьлла дийцира кхо дуьххьара хӀара. ХӀора денна цхьацца суннат дуьйцуш. ТӀаккха хӀинца шо хӀара жайна чекхдолуш, хӀокхунна барамехь вай хенаца нисдало иза, делахь хӀокхунна барамехь и хӀора денна цхьацца суннат доьшуш хилча, и юха мархий бутт тӀебалале чекхдолуш нислуш дара цуьнан хӀара. Цундела дерзош цо оцу суннатций дерзийна хӀара. Кхо йийцина йолу ларций дӀадоьдуш хилча, и мархий бутт тӀебан герга хуьлуш болун дела, سنة التبشير برمضان, мархий беттаций кхаъ баккхар бохуш долу суннат дуй. И суннат хьахдарций тӀаьххьаренна иза дуьйцуш хӀара жайна дерзадо шайх РагӀиб ас-Сиржани бохучо. ТӀаккха дӀадолочу хенахь боху кхо оцу муаллифо, жайна яздинчо, суннатех ду хьуна боху: أن نذكر بعضنا بعضا بالخير العميم في رمضان. Вай вовше дагадаийтар, вай вовше хьахдар, оцу мархий баттахь болуш болу шорта хила болу пайда буй, шорта хила долу дика дуй, и дика вай вовше хьахдар суннатех ду хьуна боху. ГӀуно сиха дӀабоьдуш бутт бу хьуна и боху, шена чохь долуш долу дазаллиций а, ткъа шена чохь бусулба нах дуьненахь а, эхартахь а декъала хуьлуш, баккхий буьйш бутт бу хьуна и боху. Оцу мархий бутт чохь цара кхаьбна долу мархано а, цара ирахь лаьтташ буьйсанаш денъеш дина долу ламазаш а къематденахь декъала бийр бу хьуна уьш боху. وما أجمل, боху кхо, أن نتبادل مع المسلمين هذه المعاني في بداية الشهر الفضيل. ХӀара и бутт тӀаккха боллуш тӀебогӀучу хенахь мел хаза ду-кх боху бусулба наха, вовше и санна долу и маьӀнаш хьаха а деш, и дика хила долу хӀумаш вовше хьеха а деш, вовше карладоккхуш, цара и дуьйцуш вовше хилар, оцаьрца, оцу дика белхашций вовше весет дарций и хьехадар ма хаза гӀиллакх ду и, ма хаза болх бу и боху. Анас ибн Маликс дийцина хьадис даладо кхо, риваят ю, Анас дийцина, قال, цо боху: دخل رمضان, мархий бутт тӀебеира боху цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إن هذا الشهر, баккъалла хӀара бутт, ай и мархий бутт, قد حضركم, и тӀебеана шуна. وفيه ليلة خير من 1000 شهر. Шена чохь буьйса ю хьуна боху цуьнан. Оцу мархий бетта чохь шена чохь буьйса ю хьуна, 1000 баттел гӀоле йолуш. ТӀаккха и 1000 баттел гӀоле йолуш йолу и буьйса, 83 шарел сов йолу хан ю-кх, 83 шо, цхьа ялх бутт бохуш хьехайо иза. 84 шо ца кхочуш зама ю-кх и цхьана буьйсанций, ахь оцу чохь Ӏибадат дахь, оцу заман чохь ахь Ӏибадат динарш санна ял луш ю хьуна. ТӀаккха хьо, масала, дуьйна ваьхча, цхьана 80 шарахь хьо ваьхчи, оцу 80 шар чохь хилийтахь дуьйна, 15 шо кхаьчча волавелла ца хуьлуьйту, цхьа 20 шо кхаьчча, масалан, хьо волавеллехь. ТӀаккха 80 шарахь хьо ваха а ваьхча, 60 шарахь, хӀора мархий бутт чохь, и мархий бутт чуьра и Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш, эцу буьйсанна хьо нислур вацара те бохуш, оцу мархий бутт чохь ахь Ӏибадат деш, ахь Деле хьехош, ахь ламаш деш, и цхьа бутт ахь баьккхичи, и 60 шо тӀаккха дуьйна умножить до ахь, и 83 шаран. Масех 100 шарахь дуьйна ваха а ваьхна ял йинарш санна, ял яьккхинарш санна тӀаккха ял хуьлу-кх хьуна цунах. Цундела Дала субхьанаху ва таӀала хӀара вай уммат дуй, хенашкахь вай хьалха дӀадаханчарел кӀезиг дехаш вай далахь, царал тӀаьхьа ца дуьсуш, ша царал хьалха довла агӀо вайна ца бинехь, и еза хенаш вайна ехкарций, и ял сов йоккхуш, шен комаьршонций вайна и дуьйна, и ташриӀ дарца, и Ӏибадаташ даздарца, и хенаш езъярций, вукхарна вай тӀаьхьа а кхуьур долуш, къахьегча царал хьалха а довлалур долуш кепара, хӀокху кӀезиг йолуш йолу хенан чохь и шорта хилла долу, и дика делла вайна Дала سبحانه وتعالى. Вай цу тӀехь болх бичхьана. من حرمها боху. Оцунах ша йоцуш виснарг, حرم бохушерг, ай, оцу стеган шен ледарло бахьана долуш, цуьнан лаа ца лиъна, цо мало йина, цо лар ца дина, и бусалба нахаций маьждиге оцу мархий батташкахь, оцу буьйсанашкахь терхьаш да ца вогӀуш, тӀаккха кхидолу Ӏибадат оцу маьждиг чохь дарций дуьйхьна къа ца хьоьгуш, и пайда шена ца хуьлуш виснарг, فقد حرم الخير كله боху. Дерриге диканах дуьйхьна вухатоьхнарг ву и боху. Дерриге диканах ваьлларг ву и боху. И доцуш виснарг ву иза, и шена тӀехдалийтинарг ву иза боху. ولا يحرم خيرها إلا محروم. Оцу буьйсан дика доцуш вуьсур ма вац хьуна, махьрум верг бен. Махьрум верг, айя, массо а диканах дӀахадийнарг вуй. И бен, оцу Лайлатул-Къадр буьйсан дика доцуш вуьсур вац хьуна боху. Массо а диканах ша вухатоьхна верг бен. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу гӀоьнчу балхах, оцу мархий баттахь, и Дела реза вийр волуш, и Лайлатул-Къадр буьйсанна, и буьйса егге денне карах ца даьлчий, оцу буьйсанна цхьадолу дакъа лаьцна, оцу буьйсанна чохь АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Ӏибадат дечарах дойла вай. وفي رواية боху, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас йийцина кхечу риваятехь деана, Пайхамар صلى الله عليه وسلم элира: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, оцу мархий беттан дуьххьарлера буьйса хилча, صفدت الشياطين боху, шайтӀанаша буржалш тухий дӀадоьхку хьуна боху. ومردة الجن, жинашех уггар цхьа-цхьа боьханаш дуй, вон хӀума бен да ца деш, марада бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и вон болх бен шеца ба боцуш долу вон жинаш ду-кх уьш. Уьш къаьстина билгалдина царна юкъахь, оцарна буржалш тухий уьш дӀадоьхку аьлла. وغلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш юй уьш дӀачӀогӀа аьлла. فلم يفتح منها باب, оцу жоьжахатенах цхьа а неӀ дӀа ца йоьлла хьуна, وفتحت أبواب الجنة, ялсаманен ерриге неӀарш дӀайоьлла хьуна боху. فلم يغلق منها باب, цхьа а неӀ оцу ялсаманена, оцу бархӀе неӀарех цхьа а неӀ цуьнан дӀачӀагӀна ца хуьлу хьуна. وينادي مناد, мохь тухучо кхойкху хьуна боху тӀаккха. Ай, малак дуй, оцо мохь туху хьуна боху: يا باغي الخير أقبل. ХӀай, дика болх бан лууш верг, хьаволахь, أقبل боху, хьакхойкхуш беш олуш хӀума ду иза. Хьаволахь, ай, тӀеверзахь, оцу Далла муьтӀахь хиларна. Хьо дика болх бан гӀерташ валахь, вола Делан цӀа чу верза. Кхидолу дика белхаш дуьйхьна, хьайн дакарх долчу кепара оцу мархий баттахь сов волуш, хьайн комаьршо сов йоккхуш, хьайн дикалла сов йоккхуш, хӀинццалц ца деш хилла долу дика Ӏибадаташ да гӀоьрташ, хӀинццалц цхьа Ӏибадаташ деш хилахь, уьш дарехь кхин жима алсам сов волуша, массо а дика деш долчу хӀуманна, дикачу белхашна тӀеверзахь, бохуша, мохь туху боху оцу малако. ويا باغي الشر أقصر. ХӀай вон хӀума дан лууш верг, вухавалахь, олу боху цуьнга. Сацаде ахь деш долу вон хӀума. Хьо хӀинццалц цхьа вон белхаш беш хиллехь, дитахь и вон хӀума. ХӀара тӀебеана мархий бутт, беза бутт бу хӀара тӀебеана, хӀо-хӀо езачу хенан чохь валахь юха. Ахь деш долчу вон хӀуманах бохуша кхайкхам бу боху оцу. Оцу мархий беттан и дика, цуьнан беркат а бусалба нахана юкъахь къаьстина алсам даьржий гаго вайна и ваьшна. ХӀунда аьлча хийлаза дика хӀумаш деш верг дикаллехь сов волуш верг го вайна, кхин ламаз баш деш ца хиллехь, я къаркъа муьйлуш лелларг хийла царах стаг го-кх вайна. Шар чохь цкъа а ламаз ца деш хилларг оцу мархий баттахь дина дан гӀоьрташ хуьлу-кх и ламаз. Оцу мархий баттахь сацийна и ша молуш долу къаркъа сацо гӀерташ хуьлу иза. Оцу мархий баттахь веана маьждиге ламазе ван гӀоьрташ хуьлу иза. Ма галдаьллачу хьолехь ву-кх и санначарна тӀаьхьа кхиа ца гӀерташ верг тӀаккха. Ай, я оцу мархий баттахь ламазан гола а ца гӀуттуш валахь и, я мархий баттахь марха кхаба цуьнан карах ца далахь, оцу мархий баттахь ша молуш долу къаркъа сацош и вацахь, я наркотик хилийла, я кхега хилийла, я кхин галдаьлларг хилийла иза, оцу мархий баттахь и нагахь и сацош вацахь, тӀаккха цуьнан хьал ма тиша ду-кх. Диканах, оцу мархий беттий, оцу Лайлатул-Къадр буьйса диканах вухатухур вац-кх, илла махьрум элира-кх вай, оцу диканах ша дӀахадина верг бен. АллахӀ Дала лардойла вай оцу дӀахадинчарах вай хиларх. «ولله عتقاء من النار», боху. Оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, жоьжахатенах хьалха буьтуш нах бу хьуна боху. Ай, Дала амнисти еш ю хьуна. Оцу нахаха, Делан лайшех нах хир бу, оцу жоьжахатенах амнистировать бина, оцу чу бохуьйтур боцуш. Дала цунах хьалха бохур болуш эр ду-кх вай. «وذلك», боху, «كل ليلة», хӀора буьйсанна ду хьуна и боху. ХӀора буьйсанна оцу Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу жоьжахате бохуьйтур боцуш хьалха бохуша цхьа лайш бу боху. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, царах дойла вай. Цундела гӀуно хаза ду хьуна боху, вай цӀахь болчаьрций, вай доттагӀашций, вай лулахошций, къаьстина оцу дуьххьарлера буьйсанна, оцу Рамадан беттан буьйсанашкахьа, вай и санна долуш долу къамелаш дар, вай и санна долуш долу хӀумаш вовше дагадаийтар, уьш вай хьахадар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашций а дийцина хилла долу и къамелаш дар, гӀуно хаза гӀиллакхий, хаза суннатех ду хьуна иза, цуьнах а вайн гӀуно йоккха ял хир йолуш. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.